Ha, hayi siyabonga. Yimi ngithuma umntwana ngithi umzukulu lapha sebuyile. Hayi mani igoli imvumile. Hayi. Umzukulu wami isigaqa ungaka isijoni. Hayibo. Hayi. Ke sizobona abavele Kanti kwadelweni. Amabhiksilani wawadle emhlanganweni. Hayi yelo. Yebo phela. Elikhulu elingaka. Mzukulu. Buya bakubone mntakadadewethu. Hayi, sisafuna ukubona bona babuye egoli. Hey. Ituthu. Abasajayelanga phela labo. Sabona Ntombi. Ninjani? Siyaphila njani? Angiyaphila. Hawu, anisakhuluphalanga. Ye? Khathi umntana uthini? Ngithi likhuluphele. Sikagugi, hayibo. Hayi, akathi ukuthi selile uphele. Uthini ngale phetshe yabona vele ungathiwa ukhuluphala ubuduli. Kanti nami besihluphana khonapha lothiwa malume esikhuluphele. Malume nithi wena mntwana angaluphali mani sesemutsha. So lapho utshona ukuthi sesiyiziphodla. Angithi lezi zinto zasegoli sizazi. Hayi bahle. Umntwana lo. Hayi lapha ngifuna kheji. Hey, uyambona umntakadadewethu. Librema. Ungathi lithokazi lebrema elifohlekazini. Umkhwenya amfuni manyala. Nxa ebuya umthatha khona ngale goli ngengene ngemota. Umkhwenyana? Uthi bethandana lekhiwa. Bathelana nathi ngixoxela yona. Kodwa igoli shuwa. Ngizobetshela. Abantwana sebebuya benje. Bethandana lekhiwa. Lekhiwa. Anti uthelile amabhizinisi. Angithi sizobatshela kodwa ngalokho. Hawu. Malume. Vele usitshele konke mntana. Hayi. Hey, bengisasebhizi ngewashing lapha kuthiwa kunabantu so ngithi nginibone. Bese sizokubona. Ngithi sizwile ukuthi bathi ukhona. Anti yamuzo songathi ngumzulu. Yena sibili umzulu eziphumela qatha. Indevu udlo wangelisa kuthiwa intshebe. Uzithi kuthiwa intshebe. Yintshebe. Indevu thina indevu ngapha. Yintshebe. Hey. Ufuna ukubanika. Ayigoli yeni leyi. Change la. Hayi jingwe. Can you please give them 100? Oh, all right. Ngizayilungisa mzukulu. Sesivangela mankani. Hawu, uyabona ukuzala lokho. Hayi, ngizama kahle. Siyabonga Ntombi, siyabonga. Mbona injiva zethelekile. Hayi. Ekuseni ende kwabondele ngilokho ngisizwile into liyadikiza. Liyadikiza lapho umuntu uzakudla ezimnandi. Uyazi. Ngahle ngibona imoto sireversa kona. Lami izona ntshontsho engihitshwa ngamathe. Kusho phela yiwo amabhiskiti la khona la makhulu. Ngizathatha 50-50 uthengile kama 50 mzukulu. Siyabonga. Yena 50 Mahlalela. Aliyanenye ngogayisa liyade ade vele kule 100 ogayisa lapho uthengilini kama 50-50. Ngiyabonga bomakhelwane ukubuya. Hayi simanga. Lapha. Hayi. Ifike ikati bithweleni imoto yakho. Ibithwele. Asizobona phambili. Sibonge kakhulu. Awuthasisohlala Mahlalela. Ngisizile Ntombi bakithi. Hayi mbongile makhelwane. Khona ukuthi ngezwa kuthiwa ngale sokuthela isondele inkalakatha. Kakhulu. Sizosala ke Mahlalela. Hayi siyabonga mama. Siyabonga. Mzukulu wami. Uncle. Buya la. Laba ngicine mbani kama 50 lapha. Lo omnyama adehlezi lapha bangicisha impuphu kuthana. Bangicisha impuphu nxa kube lento zaba abaniki. Lo ngapha lo wayezenza ngathi balesigayi. Ngimtshela ukuthi ngigayisela ngiza kunika imali. So banika ama 50 100 lana ngithethe. Ungakujayela kokhana ukuthi unika abantu imali abantu balapha bayathakatha. Uyathi usubuyela khona ngale into azizahambe kuhle. Awuntshela ngani? Ngizamile ukuqhweba ukuthi lawe mntaka udadewethu imorali. Abengithi. Hayi abantu balapha mina bangizonda la. Even ichukela even ini ungabaniki. Ungahamba nyahle mfake etrunkini. Wena belunge kanje? Akula kulunga laba. Laba lesi singale siyavuka lesi singale. Lesi singathi sinsundu lesi. Sesiqeda abantu la. Abantu. Sho? Hayi. Uzokungilaya? Hayi. Letha phela ukudla. Akungeke uloyo. Okay, all right. Ukhangele lapho onyathela khona. Into enzacina ngiyenza uzathi nxa uhamba usiye esikoti ugqoka ama plastic. Unyawo lwakho lungadindi phansi. All right. Ngiyamesaba lo. Sho? Asomuntu.